Altine alarba. Hannde mi heɓi ko aanin dañi maaɗa. A alaa ñaamude. Si a waalike a ɗaanotaako. Hiɗa jooɗii ka yaasi ɗoo tun. Ko honɗun e miijo marɗaa? Kaa ko honɗun e annde marɗaa? Koni accu ɗuytunde ɓernde maa fii Alla. Ɗuytunde ɓernde maa seeɗa. Mi faalaa. Faamondiren. No wa'irɗaa ɗoo nii, min mi waawataa yi'irde ma nii, min kadi mi wona e jam. Sago an ko yaa wonu, hara no wonirɗaa non, hara min fof, hara miɗo weltii. Ko ɗum mi faalaa. Hey! Ko honɗum hewtitani ɗum? Yo Allah waɗanan ɗum ɗo jam. Alarba, Alarba, udditu dogu boobo an on. Udditanan mi naata fii Allah, mi jeejiima. Udditu suudu ndun. Awa mi innete jooni Valentin, mi innataama hannde kadi Alarba. Valentin. Valentin, dogu boobo an on udditanan. Udditu suudu ndun, mi jeejiima. Fii Allah, udditu suudu ndun. An a yiɗi kun laamu ɗo. Ɗo ɓuri yaawude. Wattude fala. Joɗɗen e ɗan ndiyan ɗo. Ii, jalo no ɓunni, ndaari. Min de mi. Hey! Jaari, min mi suusataa ɗan ndiyan ɗo. Billahi, mi wolanii ma. O woy, tawi. Sa waɗi ɗum ko ɗo. Jaari ko waɗɗa ɗo. Ndiyan no nangi, nangi bila. Eh, Valentin. Eh, Valentin. Na Valentin o, an a nervinay lan. Accu. Inna lan hila wuli. Non, non, andi an non mi jeejete han. Accu non. Min nima mi yiɗa jeejede ko mi huɗaaɗo. Accu, accu. Itti min ta jeeja, min nima ko mi huɗaaɗo, an luuti wa bari. Ta jeeja. Valentin. Eh, merci. Mi anndi, mi anndi ɗo mi haalno. Kisa. Valentin, ɗa fuɗɗi goɗɗum ko haalna. Ko mi fuɗɗi? Ɗa waɗde goɗɗum ko haalna welde fof fof non. Hara non kadi hara waɗira ɗum. Ok? Ɓe la anndi ma. Mi haala goɗɗum ɗum lukkuɗa la. Valentin. Anndi min si mi jali. Haray no moƴƴi, min nataa hay no boni. Mi faala anndude ko faalɗaa wowlude kon. Parce que mi wayraano ko an heɓi lan. Hay neena wowlay mi yewta ɓe mi feƴƴa. Mi sikkaaka an wowlanta lan mi waɗa. Mi haalanii ma keleyaaga woni hakkunde men. No yiiruɗaa law o jogoro lan non. An si jikku an o welaali ma jokka haaju ma mi jokka haaju an. Ko fow non. Jooni non tawi mi waajotaako ma a waajotaako lan. Ko honɗum wondi en haray? Eh? Hino ɗo ko biro ma wulliti e an. Ko honɗum? Ko honɗum biro an wullitanto e an, e ma fii an? Biro ma o, écoute. Ka kawan. Waddoy. Ka kawan. Valentin waddoy. Allah waddoy. Ken fami enen ɗiɗo. Mi inni ken fami. Si mi jali moƴƴa. Valentin. Accu ko wonɗaa ko won. Si a jaɓi. Neene ma o jooni so ɓe neliima, a watta. Valentin, si a nanii accu, accu fiɗɗam. Biro ma o alaa waɗde fus no gollen ko suudu fof. Fus a watta. Ɓe nelu ma o a waɗata. Valentin. An non ko mi haali o non ko problème, ko mi haali o non a waɗay lan goɗɗum. Min ko goonga mo mi ma haalande. Ko goonga non. Neene ma neliima goɗɗum, so neene ma imma waɗu goɗɗum waɗu. Eh? Ɗum ɗo ɓe inna ko min ma. Jooni muñño ko woni ko haalde. Muñño. A muññike, jeejiima. Valentin, muñño na. A nanii ka, muñño. Min ɗoo jonnay lan mbuuɗu. Min mi alaa mbuuɗu ko mi jonna maa ɗoo. Hakkunde ngal on jonnay lan mbuuɗu. On jonnay lan mbuuɗi dey. On jonnay lan. Fii honɗun? Onon tigi ɗon anndi janngo ko luumo maas. Ɓe Labe ɓen naɓay conci ton ɓe yeeya, ngara e leppi. Ko bimbinje ɗen mi faala. Hande okkorta goɗɗo ñande bee ñande, hollu mo ko o heɓata ɗon. On faami? Ɓay tun on salike, yo mi yow saare, ɓay si on jooɗanike jaajan. Jaajan on inni mo yo wallan mi yaha. O wallay on mi yaha. Parce que na leyɗe Porto min ni mi yaha. Ko Konakiri, ɗo e Konakiri, même pas 10 kilos. Hi? On ronkay wallude lan mi ƴimmo mi yaha. Ɗo watti lan ɗo juunujo, mi anndinay on min Valentin na mi juunu. Mbuuɗi ɗin le kadi on jonnay lan ɗin. Fenanta on dey neene. Hiɗa anndi si miɗo jogii mbuuɗi mi añantaa ma. Kono fewndo ka mi jooɗi ɗoo nii ni mi alaa 100 francs ko mi jonna ma. Mi alaa hay peeniiru nii ni. On yaadu saare, a waawataa yaade saare accaa lan ka mi jooɗi ɗoo. Awa ay non ɗon non, ko ɗon wulnan ɗon hoore. Non ɗon so on jonnaa lan ɗin, mi sofinanay on padu padu. Min miɗo fokkiti ƴetto boobo, miɗo yaarude ton. Billahi non on jonnay lan mbuuɗi, on jonnay lan mbuuɗi, mi haalanii on ɗon. Accu an kadi, hiɗa anndi si miɗo mari mi jonnete, kono si mi alaa, ko honto mi ittata mi jonna ma? Mi anndaa, min mi anndaa alaa, boobo anndaa alaa. Jonta e lan mbuuɗi. Mi jonna ma, awa accu haa mi heɓa mbuuɗi mi jonna ma. Jon, hay mbuuɗi ɗi mi halfinoo ɗi, ɗi kaawa ngokki lan ɗi fop. Ɗoo ko junngo an ɗoo, on jonta e lan ɗi. Si ɗun ɗoo si mettiti on, on nodday jaajan inno yo addu paasi an ndi mbiyaa Konaakiri. Ɓay na fiyoron kay paasi. Be'un kun yeeyɗon ɗoo o, on waawaa heɓude ko mi paasi an e ko mi ñaamata han mi howtoya. Ɓay tun on salike ɗun ɗon. Billahi min kadi en naɓay. Gasi jooni habbo mi nodday jaaja ma mi jeeja mo. Mi inna hiɗa faalaa yaade ton. A yahay. Tuma mi hiiwoo si mi hoore. Jooni non a yi'ay ko min yeeti ma. Accu mi yaha kam fokkiti ton. Jonnee lan mbuuɗi on, jonnee lan mbuuɗi. Ɗin mbuuɗi ɗi wonɗaa innude hiɗa halfini lan. Ɗin an lannataa. Ñande bee ñande ko ɗin ɗon. Hinde ɓay mi halfini on ɗi jaɓuɗon. A hettiino ɓuri ɗin ɗon. Jonnitee lan ɗi kadi. Ɗon jonnee. Awa accu haa mi ara. Mi habbotaako fus. Ka mi mari ko, ɗi mi mari ɗoo ɗin kay hiɗi mari moƴƴa. Ɗun ɗon ko nde mi ari woo si mi ɗaɓɓita ɗun ɗon. Awa tindinanee lan, tindinanee lan. O way, nde mi ari woo. Min ɗon. Ɓay na wonde a dogay woni nde mi ari woo. Billahi ɗoo min on jonnay lan taw. On jonnay lan. Ittanee lan yande fii Alla. Kere min ɗoo waawi lan duñude. On jonnay lan mbuuɗi. On jonnay lan. Accu mi yaha ka mi fokkiti ton. Min ni on jonnay lan ɗon mbuuɗi. On jonnay lan. Waɗi ni. Si miɗo jonna ma min kadi haray ko mi anndi ɗuuɗa. Min kay si miɗo accay ɗo yaara ko mi anndi ko mi ɗuuɗa. Ko min innu ma jonnete. Accu mi yaha mi ara mi jonne ko faalaɗaa kon. Si mi arii mi jonnete. Mi habbotaako fus, fus. Fus ɗo mi habbotaako on tippay tun mi watta. Mi habbotaako fus on jonnitay lan ɗo. Awa accu mi yilto. Ɓay wirtere nde faalanaɗaa lan nden. Nden ɗon nde lutta ka suudu ga enen tuli ɗo anndi nden ɗon. Accu mi yilto. Bébé, sa jombaano lan mi maaya, billahi wallahi. Billahi, si ñaari on ɓungi mi a doobi. Bébé, sa jombaano lan ne. Billahi wallahi. Mi maayayno. Mi maayayno, maa mi feeta. Haray miɗo mari stress e maa. Kono a maayayno. Mi maayayno, parce que souci-ji ɗi si ɗuuɗi an. Mi alaa ñaamde, mi alaa ɗaanaade. Souci feeti. Eh, bébé. Ko mbo innu maa ɗum? Souci feeti. Billahi souci-ji goo feeti. Souci giggol. Mi yii ko waɗi. Mi yii ka waɗi. Billahi wallahi. Dépression mentale. O alaa dépression mentale. Fe on ɗon non ko jawdi o jogii mo moƴƴa non. O perdi. Famille on fof wekki mo. Ɓay ɓe wekkike mo. Wontiri mo feete. O wili few. Ko perdi, min perdi feete. Min kadi giggol maa ngol feetinay lan bébé.